Halo bay bro, nar jotono hai na hai hambaya faro tini ozrawo tamne hinke andam bagi da sapung tang satui phakya or sapung kai ka samro sab sakno hai pano belai ke nangbo eba ke belai ke khnato bon bagi angdong ni thani wo ani choice ra sapung tui phakya te norok ani channel ro katal hinke like eba subscribe kai di te bell icon no norok tv wi redi te norok ani channel sajagi tongke te katal video na bagi norok tebo ani channel lo nai tongdi te norok jotono hambai Kopogın, aleyhingagın, te bos biman payo, no kare, yang lehingagın, aksang mani kere, ini kopogın. Should be man oh buka angle phai jawatini ano naka jadi oh bugano bamsa ditini nini thani phai jao oh bugra angle phai jawatini ano naka jadi oh bugrano bamsa ditini nini thani phai jao nini thani phai jao no kare yang len jage hak sama ani kere nini kopogın should be man payo no kare hayung genanggui berai nai mani nang hai maya genang mùa xuân tươi còng khá hứng kê lê khắc sang mà áng lê mà nô hayung genang gửi bê ray nay mà ni nương hay maya genang kere ni mùa xuân tươi khắc sang mà áng lê mà nô khắc sang mà áng lê mà nô no kare yang len jage khắc sang mà ani kere should be man payo no kare
ano nung lesubadi nini ko kunai tongani ano panudi nung bai hingani nini kairo ma baike okai torano nung lesubadi nini ko kunai tongani ano panudi nung bai himani nini nung mabaike nini kairo mabaike nono kare jadi kaksamani kire nini koko